Si gar yifrax i d-ittasen ɣer tmurt n Leqbayel, wagi umi neqqar s tutlayt tafransist le guêpier. Isem-is ussnan Merops apiaster. Dagi ɣer-neɣ, llan wid s-yeqqaren amɣu, s usṭuqqet, imeɣwa. Akken llan wid s-yessawalen afrux uyamun. Isem-is di tefransist ikka-d si la guêpe neɣ arẓaẓ, arẓ, imi tuččit-ines d arẓen n tzizwa d ibeɛɛac akk yettafgen. Widen d-ittaṭṭaf gar igenni d tmurt. Seg uqerruy ɣer tseṭṭa, ayamun isɛa gar 27 ɣer 29 iṣuntimen. U gar 44 ɣer 49 iṣuntimen n tehri mi ara yecteḥ i wafriwen-is. Ma di taẓayt, truḥ gar 44 igramen alamma d 78. Mi ara t-id-tewɛuḍ si mebɛid, ayamun neɣ ameɣwu ittak ttecbiha meqqren ɣer tfillest deg waffug, alluy d uṣubbu. Maca s leqruban d ayen nniḍen. Rric-ines amzun d lfuḍa n leḥrir m lelwan yemgaraden. S umidadi n tegnawt d učinawi, azeggaɣ d wewraɣ d uberkan d umellal deg yixef-is. Ulac kra n lfiraq gar ddkar akked nnta. Afrux uyamun yettɛeccic di l'Europe, di Tefriqt Ugafa akked Lazi Umalu. Yettidir deg imeḍqan ikawanen, deg iḥecqaren n yeẓra d ṛṛmel, akken yettidir deg ibeṭṭeḥḍaḥen n tfellaḥt. U ɣer tmurt n Leqbayel, yettas-d di tsenṭit n lexrif. Imeɣwa teggen leɛcuc-nsen d tirebbaɛ, di taggara n mayu alamma d yulyu. Ttɣizin deg igufa n ṛṛmel agar n 2 lmitrat. U ttaǧǧan gar rebɛa ɣer sebɛa n tmellalin, tin f izedlen azal n 20 wussan. Asmi la frurxen, ttemɛawanen imawlan-agi deg ucečči n tarwa-nsen. Gar 25 ɣer 30 wussan, ifrax ad ɛellin u ad srifgen deg yigenni.